Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр, щыӏэщ фӏэщыгъэцӏэ хэти фӏэпщ мыхъуну, зыфӏэпщыжу щытми къыуамыгъэзэгъыну. Ар усакӏуэ нэсыр псалъэм щыгуфӏыкӏыу и гупсысэ уэрым бзэр трешэ шыкӏэу, жиӏат зэгуэр усакӏуэ, драматург гъуэзэджэ ӏутӏыж Борис. Абыкӏэри къывгурыӏуагъэнщ нобэ ди студием и хьэщӏэм и ӏэщӏагъэр. Ар адыгэ усакӏуэ цӏэрыӏуэ, журналист Гъукӏэкъул Мухьэмэдщ. Мухьэмэд, еблагъэ. Арэзы пхухъу. Мухьэмэд, усакӏуэр езым и усэм дахэу къеджэжыфми, ар усэм ауэдизымкӏэ удехьэхри, уэри уусэну ухуей уощӏ. Мыр сэри схуэтхынут жысӏэу куэдрэ сохъу. Пэжкъэ, апхуэдэу уещӏ усакӏуэми. Ар ирищӏэдгъэбыдэу моуэ сатыр зытӏущ укъытхуеджэгъэ иджыпсту, Мухьэмэд. Адыгэбзэм теухуауэ. Адыгэбзэ убзэ дахащэ, сэ маисэу узгъэбзэнущ, дуней псор къыбдэбзэрабзэу дыгъэ бзийкӏэ узгъэблэнущ, удэсшынущ уафэ къатхэм, щӏым и щӏагъ ущӏэзгъэплъэнущ, дыгъэм, вагъуэм ягъэщӏагъуэу цӏыху псэ хьэхур дгъэлъэпӏэнущ. Мыр тӏэкӏу жьы хъуауэ, усэр зэи жьы хъукъым, ауэ къызэрыдэкӏрэ зэманыфӏи текӏыжа, бгъущӏ гъэхэм къыдэкӏа Мухьэмэд мы цӏыкӏур. Сыщӏалэу, Ущӏэ. си щӏалэгъуэм къыдэкӏауэ щыта, сыстуденту. Сыт жыпӏэр? Мухьэмэд Аслъэн Михаил Иуан Щэмел тхьэмыщкӏэ жэуэ зэхэту. Адыгэ губгъуэ, адыгэ губгъуэ, ямыӏэ сфӏэщӏти адыгэм губгъуэ, анэгу щабэу, Упщэру ныбгъуэу ӏэнэ зэтету си пащхьэм уитщ, жысӏэри, ар Дыгъужь Къурмэн тхьэмыщкӏэ дунейм щытетам сытхауэ щыта усэхэ. Сыт и лъэныкъуэкӏи адыгэм зигу хуэныкъуэ, зигу хуэуз псори куэду иропсалъэ, уи усэри ара къызэрыщӏэбдзар. Адыгэбзэм щхьэ сыт жыпӏэн нобэ? Адыгэбзэр иджысту къуажэм дэс сабийхэм куэд псэлъэжкъым адыгэбзэкӏэ. Дэ ди унагъуэхэм исхэри, ди унэм ис дэ ди къуэ дыдэхэри куэдрэ урысыбзэкӏэ зопсалъэ нэхъ адыгэбзэкӏэ зэмыпсалъэу къаубла. Ауэ бзэр пщӏэным, хьа, урысыбзэр мыхьэнэшхуэ зиӏэ бзэ гъащӏэм деж. Дуней культурэр зыщӏэзыша бзэ урысыбзэр. Ар умыщӏэну ӏэмал иӏэкъым. Ауэ абы къикӏкъым адыгэбзэ уи анэдэлъхубзэр пщыгъупщэжыну. Нобэрей цӏыхум бзищ, бзиплӏ урипсалъэу ищӏэн хуей. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ иджыпсту Израилым ис адыгэ къуажитӏым я бынхэм бзэ тхурытху ящӏэ. Бзэр Дуней щӏэныгъэм и ӏункӏыбзэ. Бзэхэр умыщӏэу дунейм утехьэфынукъым. Мыбдежым дей дэ иджысту къэрал щэныкъуэм адыгэхэр щопсэу. Икӏи хуэщӏауэ, ӏэнатӏэ дэгъуэхэр яӏыгъыу, щӏэныгъэшхуэхэр яӏэу, къэрал ӏуэхухэр зэрахьэу адыгэхэр къэралыгъуэ куэдым щопсэур, къэрал щэныкъуэм щопсэу. Ахэм я бзэр зэращымыгъупщэнум пылъ. Ахэр ди дежкӏэ къоплъэ. Дэ. Дэ къытщогугъ. Дэ къытщогугъыр, ауэ абыхэм нэхъыфӏу зэрахьэ нобэ ди адыгэбзэри ди адыгэ хабзэри. Хэкужьым исым нэхърэ. Хэкужьым исым нэхърэ. Абы къыхэкӏыу дэ лъэкӏыныгъэ диӏэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, дэ дыздэпсэу абазэбзэр. Абазэбзэр адыгэбзэм нэхъ и гъунэгъу дыдэу щытхи, дызэхэс дэ ӏэджи щӏауэ дыщӏэн хуей. Дунейпсо глобализацэ жыхуэтӏэм узэрыхэувар бгъэгъуэщакъым, Мухьэмэд. Къэрал куэдым ущыӏа. Къебжэкӏыну ирокъу Малайзие, Таиланд, Германие, Испание, Андоррэ, Францие. Сыт щыплъэгъуа адыгэм ехьэлӏауэ а ӏуэхугъуэхэми? Пэжу бжесӏэни, Испанием къапщту щытмэ, Нэхъыбэу сыщӏэкӏуатэр хьа абазэбзэмрэ баскъымрэ зэрызэпыщӏар къэсцӏыхуну арат. Дунейпсо культурэм адыгэр зэрыхэувэр Вашингтон щыӏэ библиотекэ цӏэрыӏуэм дызэрыщӏэлъыр псоми ящӏэ. Лъэпкъ нэхъыжь дыдэхэм ящыщу абы къикӏыр аращи, ди бзэкӏи ди культурэкӏи дыхэува дунейпсо культурэми, дунейпсо наукэми, щӏэныгъэми, тхыдэми. Ауэ Нобэ телажьэхэм абы дрогушхуэ жоуэ блэкӏам сыт щыгъуи и гугъу ящӏ. Нобэрей щӏалэгъуалэр ар елэжьурэ, ар ирагъэфӏакӏуэурэ зэрыхэувэн хуейуэ къэплъытэ дауэ, Мухьэмэд? Сыт ящӏэн хуейр? Псом япэу. Уи бзэм унагъуэм урищрипсэлъэн хуей. Унагъуэра хабзэри бзэри къыздежьэр. Унагъуэра къэралхэр къызэрыкӏыкӏри, унагъуэхэм йокӏуэдэжыр хабзэри бзэри. Абы къыхэкӏыу лъэкӏыныгъэ псори иӏэ нобэрей цӏыхум и адыгэбзэр иджыну. Ижь зэманым адыгэхэм я культурэр екӏурэ хущӏэкӏуэдыжар, ар си къуэш нэхъыжь Гъукӏэкъул Даут фӏы дыдэу къызэкӏуэцӏиха Хьэтыжьхэм я ӏунэ тхыгъэжьыр. Я ӏунэ тхыгъэжьыр илъэс минихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къагъэщӏауэ щыта адыгэхэм ӏунэ тхыгъэр. Абы Египетыр, Ассириер, Вавилонхэр, Хьэтхэр иритхэхэу, иризэпсалъэхэу тхыгъэхэр къэна тхыгъэ гъуэзэджэхэр. Абы къинэмыщӏу, абы къытехъеикӏри аби къэхъуауэ щыта древнеаккадской культурэкӏэ зэджэр. Абыи хьэтхэра ахэри къэзыгъэщӏауэ щытар. Иджыпсту дэ ди бзэр хьэлъэу жаӏэ. Иджыпсту къапщтэу щытым, китайхэм я бзэр псом нэхърэ нэхъ хьэлъэу дуней псом къыщабжыр. Китайхэм къакӏэлъокӏуэ хьэрыпыр, хьэрыпхэм я ужьым ит урысыбзэр. Иджы а Китайм Лъэкӏыныгъэу иӏэр, технологиеу иӏэр дуней псом япэ ищӏауэ иджысту мэкӏуатэ. Абы китай студентыр институтым щӏыхьэн щхьэкӏэ хьэрыф минитху зэригъэщӏэн хуей. Егупсысыт, минитху. Хьэрыфми сыт удэкӏуэтэнт а Атӏэ, атӏэ хьэрыфу жызоӏэри ара-тӏэ. Иероглиф минитху зэригъэщӏэн хуей. Атӏанэ институтым щӏыхьа нэужькӏэ, абы сыт хуэдиз ищӏэжын хуейр, зиджыжын хуейр. Ауэ нобэ Китайм игъэтӏылъу щытмэ, зытет и тхыбзэр, и культурэр зедыкӏэ къекӏурэхыну. Щыӏэжынукъым Китайр, Китайу щытыжынукъым. Абы щхьэкӏэ дэ ди бзэр зэдгъэкӏуэдрэби дыкӏуэцӏрыхуа. Нобэ тӏэщӏэхуу щытмэ, дыкӏуэдыжыпэнэ. Мухьэмэд, сыт иджысту узэлэжьыр, сыт птхырэ? Иджыпсту дунейм зихъуэжа пщӏэрэ? Цӏыхур уафэм дэкӏа, космосым ихьа. Иджысту нэхъыбэу сызэлэжьыр, сфӏэгъэщӏэгъуэну сыджырхьэ. Планетэ дызытепсэухь щӏыгур, ди галактикэр, дыгъэм къепха планетэхэм теухуауэ усэ яхуэстхыжа псоми, абыхэм я зэхэлъытӏыр, я щытыкӏэр, хьэуам щӏыгум де пщӏэуэ щиӏэм. Ахэр дэнэ иджысту, Мухьэмэд? Къыдэбгъэкӏыну пӏэрэ? Газетым депсэлъа а планетэхэм, ди дыгъэм епха планетэхэм ятеухуа усэхэр зэкӏэлъыкӏуэу къытридзэну. Абы нэмыщӏ сыт иджыри уелэжьрэ? ӏуэрыӏуатэм теухуауэ зэпымычыжу тхыгъэ сиӏэ. Диным теухуауэ тхыгъэ куущэ сиӏэ. Итӏанэ ди. Къытедзэн фӏэкӏ хуэмейуэ, джаш. Къытедзэн фӏэкӏ хуэмейуэ. Ди областым республикэр къызэрыхъуам теухуауэ тхыгъэ хьэзыр газетым традзэну хьэзыру сӏыгъ, естыжын хуей. Фӏыщӏэ пхузощӏ, Мухьэмэд. Нобэ мы ди нэтыным къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэр зытеухуар Даур Аслъэн, композитор цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн. Ярэби, уи усэ къимыгъэсэбэпауэ пӏэрэ уэрэд итхын папщӏэ, Мухьэмэд? Хьэхьеймэ итха Даур Аслъэн и псэ дахэм усэ блигъэкӏыну щытакъым. Ей, адыгэ ӏэт щхьэр лъагэу уэ лъэпкъ хахуэм укъилъхуащ жыхуиӏэ усэр газетым техуауэ езым къигъуэтри, езым уэрэд итхрэби къихьри сригъэдэӏужауэ щыта. Махуэ псом радиом дей щаригъэтхауэ щыта ар. Нтӏэ. Атӏэ. Апхуэдэт Аслъэн. Апхуэдэт Аслъэн. Апхуэдэт. Аслъэн гушхуэ кӏуэцӏылъа. И гъащӏэр кӏэщӏу щыта щхьэкӏэ, и гур ину, и акъылыр ину дунейм дигъэдахэу, дигъэину дунейм тета. Мухьэмэд, Тхьэм уигъэпсэу, хуабжьу ди пщэдджыжьыр гъэщӏэгъуэн тхуэпщӏа. Алыхьым иджыри гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ дызэхуигъазэ, уэри уи къалэмыр мычэму гъэлажьэ. Махуэ хъер къыфхуэкӏуэ. Тхьэм уигъэпсэу. Уафэм къыпощэщ дыщэ щыгъэу вагъуэр. Вагъуэ къэс зы цӏыхум епхащ, жаӏэ, атӏэ сыт хуэдэт ди композитор цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн и вагъуэр зыхуэдэр. Гъэмахуэку дахэу дунейм къытехьат Аслъэн, иджыри пасэу къэлыдат абы и гъащӏэ вагъуэр. Куэдым хищӏыкӏт, гурыхуэт, псэуным хуэпабгъэт. Апхуэдэ щӏалэ набдзэгубдзаплъэм илъэгъуар и гурыщӏэхэр гъуазджэу щыӏэм я нэхъыщхьэм ящыщ музыкэм зэщӏэжьыуэхэр зэхихыу, ахэр итхыу пасэу щӏидзат. Алъандэрэ псы куэд ирихьэхыжащ Инжыдж. Езыр зыщалъхуа, зыпищӏ щымыӏэу фӏыуэ илъагъуу щыта Инжыдж ӏуфэ ӏус Хьэбэз. Нобэ абы и къуажэкум итщ и фэеплъыр псоми нэфӏэгуфӏэу къахэплъэу. Гъэмахуэку мазэм и кӏэм къыщыхъуа махуэр игъэлъапӏэу щытащ ди композитор цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн. Аслъэн къызэрытхэмытыжрэ илъэс 300 текӏыжащ, ауэ абы и фэеплъыр мыужьыхщ, нэхущ. Пщэдджыжь къэс лэжьапӏэ сыкъэкӏуэху къэс жи, Аслъэн сымылъагъуу ӏэмал иӏэкъыми, гукӏи псэкӏи сэлам изох. Сыту жыпӏэмэ, Аслъэн хуэдэ цӏыху илъэсищэм дей зэ къэхъуу къыщӏэкӏын. Нобэщ сэ си щхьэкӏэ гу щыслъыстэр тфӏэкӏуэда цӏыхум и инагъыр, и щэджащагъыр. Сыту жыпӏэмэ, Аслъэн нобэкӏэкъым зэрыпсэуар. Ар ипэкӏэ хуабжьу плъэуэ щытащ. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъым и ӏуэху зэрихуэт, лъэпкъым и къэкӏуэнум щӏэгупсыст, лъэпкъым акӏэ зэрыкӏуэнум, зэрыкӏуэтэнум абыхэм псоми пылъу щыта. Аслъэн теухуа гукъэкӏыжхэм ухагъэплъэж гъуазджэм, щэнхабзэм пыщӏауэ екӏуэкӏа ӏуэхугъуэ куэдым. Апхуэдэ зыт Урысейм адыгэхэр щыхыхьам и щӏыхькӏэ Москва и деж ягъэлъэпӏа илъэс щиплӏым теухуа махуэщӏхэр. Езым кругозорыр инт. Газети сыти абы емыджэу пари къигъанэтэкъым. Иджыпступцӏэ политикэм хыхьамэ, а политикэм иджыпступцӏэ ухуеймэ сыхьэт, ухуеймэ сыхьэтитӏкӏэ имыгъэхьэзырауэ лекцэ къыпхуеджэфынут. Даур Аслъэн бгъэдэлъа щӏэныгъэм укӏэлъыплъмэ, абы къыхужаӏа псори хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ икӏи уасэ зиӏэщ. Хуабжьу лъабжьэ зиӏэ уэрэдрэ макъамэрэ къытхуигъэнахэщ. Абы и макъамэхэр зыми ещхьу щытхэкъым. Ахэр адыгэ цӏыхубэ макъамэмкӏэ гъэнщӏауэ щытхэ. Хьэбэз школыр къиухри, Аслъэн Ставропольскэ музыкальнэ училищэм щӏыхьауэ щыта занщӏэу отделенитӏым, духовойрэ хоровой дирижированием дей. Ставрополь и деж иджыри щыстудентт и япэрей тхыгъэхэр радиом къату щыщӏадзам. Еджэным хилъэса зэчиифӏэ щӏалэм адэкӏэ и щӏэныгъэм пищат. Москва консерваторием щӏыхьа. А зэманым дей сэ Заремэ зы хъыбар цӏыкӏу жысӏэну сыхуейт. А зэманым сэ НВА-м сылажьэт заводым. Общежитием Тут Володя жоуэ къыздыщӏэсу щыта. Пщыхьэщхьэ гуэрым Володя жиӏа, мыпхуэдэу си одноклассник, си ныбжьэгъуфӏ, каникулым къокӏуэж, жиӏа, си гъусэу нэкӏуэну сыхуейт. Щыжаӏа времэм техуэу дызэхуэза. Нобэ республикэ псоми къыщацӏыху музыкант Жэмырзэ Ӏэдэм апщыгъуэм Даур Аслъэн къыжриӏауэ щытарат и гъащӏэ ӏэщӏагъэр къыщыхихым япэрей чэнджэщэгъу хъуари. Консерваторием щеджэм щыгъуэ куэду симфоническэ, инструментальнэ, вокальнэ, хоровой жыпӏэми куэду итхыу щыта Аслъэн. Абыхэр зыгъэзэщӏэни къыкъуэкӏахэ абдежым. Мис абыхэми я цӏэ, и цӏэ ипӏуэ хъуну щытхэщ, атӏэ флейтист Корнеев жоуэ, виолончелист Майский, скрипач Бекенгаузен, оперный певец щэджащэ, народный артист СССР Ведерников жоуэ. Абыхэм ягъэзэщӏахэр Москва дей радиоми фонотекэми ихуауэ щыта. Апхуэдэ къэралыбэ цӏэ зиӏэ цӏыхушхуэхэм ирагъаджэрти, музыкэм и дунейм хэзэрыхьат Аслъэни, и цӏэри консерваторием и къэухьым иувыкӏат. 1141 гъэм абы хоровой цикл Пять горских песен жоуэ итхауэ щыта. Иджы ар Московский государственный хорым профессор Соколовым игъэзащӏэ а зэманым конкурс молодых композиторов Советского Союза екӏуэкӏти, абдеж щагъэзащӏэри третье местэр къихьауэ, ещанэ увыпӏэр къихьауэ щыта Аслъэн. и произведением. Абы председатель жюриуэ щытар зэрымиру цӏэрыӏуэ композитор щэджащэ Георгий Свиридов. Свиридов апхуэдэу игу ирихьат Аслъэн игъэзащӏа произведениери, зэхилъхьа произведениери хуабжьу псалъэ гуапэкӏэ зыкъыхуигъэзауэ щыта мы ныбжьыщӏэ композиторым. Куэди темыкӏыу Свиридов и рекомендациекӏэ студент консерваторие иджы союз композиторым ящытауэ щыта. Аслан Ильич къызэрыкӏуэжу симфонический оркестр зэригъэпэщыну щӏидза дэ училищэм дей. Сэ апщыгъуэм уже седжэхэти, абдей зэхуэзэжауэ щыта Аслъэнрэ сэрэ. Симфонический оркестр студенческий составрат нэхъапэр ар мащӏэт. Иужькӏэ хуэмурэ щӏэр зэбгъэпэщыныр хьэлъэуэ боцӏыху. Преподавателхэри, учитель езыгъаджэхэри сытри къыхыхьэу щӏадза. Черкесск и деж а оркестрым ита япэрей концертри Москва щыӏа декадэм Аслъэн зэрыхэтари апщыгъуэм студента Туаршы Назар фӏы дыдэу ещӏэж. Колонии Зол Дома Союзым де абдей концертыр здекӏуэкӏри, концертми приглашать дащӏ аби, абыи щыӏа. Сэрикӏ абдейм Туаршы Назир и гъусэт, ари къэфакӏуэм хэтт, апщыгъуэм Аслъэн барабаным еуэт. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а музыкэр сыт имыщӏэми, ар узу хэлът ар абы. Езыр цӏыху интереснэу щыта, цӏыхухэм псоуи щэ мыинтереснэу пари абы и дежкӏэ щыӏэтэкъым. Ар неуловиму, неповториму ар зэрыщытыр, ар езым жиӏэу игъэщӏагъуэу сыт щыгъуи восхищаться ищӏу, удивляться ищӏу, арат зэрыщытыр. Псоми зыжьэу ягуи къеуэу зэдыжаӏэ Даур Аслъэн здынэса лъагапӏэм дэкӏыфа музыкант, гъэзэщӏакӏуэ, уэрэдус диӏэкъым жари. Хузэфӏэкӏахэр куэдым иджыпсту яхузэфӏэкӏкъым. Аслъэн Ставропольское отделение композиторов и председателу илъэс бжыгъэкӏэ щыта. Иужькӏэ езым и зэфӏэкӏкӏэ ди республикэр щыхъуам щыгъуэ Союз композиторов Карачаево-Черкесии зэригъэпэща. Аслъэн лауреат государственной премии в области литературы и искусства. Ар япэрейуэ мы щӏыналъэм дей Карачаево-Черкесием щыгъэтауэ Ставропольем иӏакъым апхуэдэ. Ар жысӏэр Аслъэн зэфӏэгъэкӏышхуэ иӏэу щытагъэ. Заслуженный деятель искусств Российской Федерации, заслуженный деятель абхазской искусств Абхазии, народный артист Кабардино-Балкарии. Хуабжьу цӏыхушхуэ дунейм ехыжауэ фӏэкӏуэдауэ щытщ лъэпкъым дежкӏэ. Ар къапщтэмэ, государственная премия СССР, ну, России в области литературы и искусства жоуэ а зы цӏыху закъуэра мы Ищхъэрэ Кавказым щыщу хэтар иджырэ къэскӏэ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гимныр Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏщ. Абы ипкъ иткӏэ хамэ къэралхэм щыпсэу адыгэхэми къацӏыхуащ Аслъэн хуэдэ композитор адыгэм зэрыдиӏэр. Ар къудейракъым, сэ иджыпсту жызмыӏэу хъунукъым си гукъэкӏыжыр Ӏэдииху цӏыхубэ ансамблым и лъабжьэр зыгъэува цӏыхум ящыщ зыщ Аслъэн. Аслъэн псоми хуэгъэщӏауэ щыт щэнхабзэм и ӏуэхукӏэ. Сэ гукӏи псэкӏи зэхызощӏэ адрей лъэпкъхэм дакъызэрыкӏэрыхуар. Мис мыхуэдэ Аслъэн пэсщӏын, Сулътӏан пэсщӏын ахуэдэ композитор ди жагъуэ зэрыхъунщи, иджыпсту диӏэкъым. Гъащӏэ мащӏэрэ пэт дунейпсо утыку дришэфащ Даур Аслъэн. Аращ атӏэ зэчиифӏэм ӏуащхьэмахуэ удеш щӏыжаӏэр. Школым седжэм отличникыу щыта, золотая медалькӏэ къиуха. Ар езыр жыпӏэмэ, золотая медалькӏэ къиухат, апщыгъуэм зыхуей дыдэ вузым щӏыхьэнут на выбор. Арщхьэкӏэ музыкэм зритыну хуеяти, золотая медаль иӏэу, ар единственный случай къыщӏэкӏын ди къэралым зэрыщыӏэр золотой медалу музыкальный училищэм щӏыхьа. Абы аргуэру куэдкӏэ еджэжын хуейт, а время тригъэкӏуэдар, абы музыкэм тригъэкӏуэдар, вуз гуэрым щӏыхьу къиухами, а зыщӏыхьа вузми музыкэм преуспевать хъууэ цӏыхушхуэу зэрыхъуам хуэдэу, нэмыщӏ ӏэщӏагъэ къащӏыхьамэ, къыкӏэрымыхуу нэхъыфӏыжу хъункӏи хъунт ар. Даур Аслъэн къэзыцӏыхуу хъуам зэрагъэщӏэгъуэкӏыу композитор телъыджэ къыхэкӏат, ди къэралышхуэм ис композитор цӏэрыӏуэхэм пщӏэ къыхуащӏу. Шэч хэмылъу а ӏуэхугъуэр адыгэм и напщӏэтелъщ, абы и ӏэрыкӏхэр ди республикэм, Хасэшхуэм я гимнщ, радиом и лэжьыгъэр къызэрызэӏуихщ, ахэм псоми дамэ къыттрагъакӏэ, адыгэгур егъэгуфӏэ, егъэхуабэр, и щхьэр лъагэу ирегъэӏэт. Атӏэ, Аслъэн хуэдэхэращ псэхэр зэзышалӏэр, ӏутӏыж Борис аргуэру зэрыжиӏауэ, дэнэпс пӏащӏэм ещхьу дунейм щхьэщыпсыпсэ нурыр хуабжь дахэ къытхуэзыщӏыр. Абыкӏэ сэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, къыкӏэлъыкӏуэ икӏыгъуэр гъубж къакӏуэрщ, фыкъытпэплъэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.